Iya. Bang, bintang sawan-awan, hitungin 1001. Iya. Berapa banyak aku punya jagoan nih, jagoan Bang Samsul bakal ngadepin satu persatu. Yang mana jagoan lu? Nih, maju, Bang. Ya bandot. Jadi lu palang dadanya. Ya, gua palang dadanya. Lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, gua patah-patahin. Gua sakti lu. Lu mau tahu yang namanya juara nih, cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Buset. Coba gua pengen lihat mainan lu. Cukup, Bang. Kalau mau banyak datang ke rumah. Bo, latihan silat. Cuci piring. Ya. Lu suruh aja bini lu, ngapain lu suruh gue? Jadi lu lawan gue. Emang gulali gula Jawa, Ah. ditetek ayam penyet. Gua geli mau ketawa muka, ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang, ini lawan, Bang. Lu dia. Gua bukannya takut, Bang, gua geli. Lu lawan dah, Bang.